Сан доттагӀчо даимна а алара соьга: «ХӀокху латтахь Къуръанца бен ма лелалахь». Даимана Къуръан доьшуш хилара иза. Тхо муьлххачу некъа девлча, даим Къуръан доьшуш хилара иза. Цуьнан маттехула даим Къуръан хезара тхо. Шена хууш дерг юха карладохуш хилара иза. Цуьнан дахар дерриге Къуръан дара. Даим Къуръан дешаргахь къахьоьгуш хилара иза. Валлахи, тхо цхьаьна даха девлча кеманна цхьаьна, тхо кеманна тӀе а хевшина, охьадиссалц Къуръан доьшуш ма хилара иза. Цуьнан дахар дерриге Къуръан дара. Къуръанца вехаш вара и даим. Дуккха а тхо цхьаьна долуш даим Къуръан доьшуш хилара иза. Сан уггар дог лазош хилла цхьа меттиг хьахор ю ас. Цхьана дийнахь и цхьаьна воьдуш волуш, некъахь авари йинера цо. И дарбан цӀийне вигнера. Амма велла вацара иза, валар метта охьавиллина вара иза. Соьга вайн ваша телефон туьйхира, тхо ши доттагӀа хууш волчу. Хьан доттагӀа валар метта дарбан цӀийне охьавиллина ву хьуна аьлла. Со сихонца сайн дарсера дӀавахара и волчу, дарбан цӀийне. Сан доттагӀа валар метта охьавиллина вара. Со и волчу чу ваханчу хенахь, валар метта охьавиллина вара иза, шена тӀера охьавоьхуш сиш долуш. ХӀара хьал цигахь хир дуй хууш вахана а вара со. ХӀунда аьлча цуьнан дахар дерриге Къуръан долу дела, Дела хьехочун мотт цуьнан цӀа а бакълуш боцу дела. Валлахи, со шен бӀаьрг гайначу хенахь дӀаволавелира и Къуръан аяташ деша. ХӀара аяташ доьшуш вара шена тӀера охьавоьхуш сиш долуш, соьга а хьоьжуш. ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Соьга схьа а хьоьжуш, юха хӀара аяташ дешара-кх цо. Дала Къуръан чу боху, Ша дӀадуьжуш схьакхечаш долчу седарчех дуй бу. И Мухьаммад тилар тӀехь ма вац, и нийсонан тӀехь ма ву. И ша шегара къамел деш ма вац, АллахӀа шега вахьйу динарг бен дуьйцуш ма вац и. Цо деш долу къамел шега АллахӀа вахьйу динарг бен ма дац. Со шега хьоьжуш волуш, хӀара аят юха дешара-кх цо, шен дегӀера са дӀакъасталц. ХӀай вежарий, иштта хаза чаккхе хуьлу Къуръан шен дахар динчун. Иштта садалар хир ду-кх дерриге дахар шен Къуръан динчун. ХӀай Делан лай, хьан а, сан а кхалхар мичахь хир бу те? ЧӀогӀа ледарло йо вай Къуръан дешаргахь. ХӀан, Къуръан чӀогӀа тесна дуьту вай. Дуккха а хӀокху Къуръанах хербелларш бу вай. ХӀокхунах вай хьашт хилларг бен ца доьшу вай. ХӀокхунах вай хьашт хиллачу маьӀне бен ца хьовсу вай. АллахӀе ас доьху вайх къинхетам бар, хӀокху Къуръанца вай дахар дар. АллахӀе ас доьху тӀулгаш санна чӀагӀделла вай дегнаш шен къинхетамца кӀаддар. АллахӀе ас доьху тӀулгаш санна вай чӀагӀделла дегнаш шен къинхетамца кӀаддар. И АллахӀ ву-кх ша гӀо деш верг. ХӀай Делан лай, хьан а, сан а кхалхар муха хир ду те, валар тӀедеача? Дала Къуръан чу боху-кх: и валар шеко йоцуш хӀоранга кхочур долуш ду, шу шех уьдуш хила долу. Къуръанах шен дахар динчун валар иштта хиллера. Эшаршца шен дахар динчун валар муха хилла дийца вай? Цхьа вай ваша вара валарша вирзина. Дуккха а вежарий цуьнан гондахьа и лечу хенахь «Ла илаха иллаллахӀ» ала бохуш бара цуьнга. Амма и ца алалора цуьнга. Цо элира ша валар метта вижина волуш: «ХӀай шен вежарий, валлахӀи, и ла илаха иллаллахӀ ала шен маттана деза ма ду, ломалла. Шен дахарехь къинош деш, хӀокху Къуръан дӀавирзина волу стагана иштта хала хир ду-кх, и ла илаха иллаллахӀ аьлча хьекхехь. ХӀокху Къуръанах ша генаваьллачун дахар иштта хир ду-кх лечу хенахь. И ла илаха иллаллахӀ ала маттана дазделла йо-кх цунна. Дуккха а вай вежарша алара цуьнга: «Ла илаха иллаллахӀ алахь». И ала гӀортара иза, и ала волалора иза, амма и ала ца лора цуьнга. Цуьнан дахар муха хиллера хаьий шуна? Даим эшаршка ладоьгӀуш хилла шуна иза. Даим шен дуьхьа эшаршка дахар дина хилла-кх иза. Вай мел дукха вежарий хуьлу, даим леррина эшарш ехкина лелаш. АллахӀе ас доьху вай вежарий чаккхе иштта ца яр. И валар шеко йоьцуш шуьга хӀоранга кхочур долуш ду шуна, шу шех уьдуш хила долу. Дала кхечу аят чохь боху: «И валар шуьга хӀоранге кхочур долуш ду шуна». И валар халош хӀораммо Ӏовшур ю шуна. Аша дуьнен чу йинчу Ӏамална къематдийнахь шуна цунна бекхам бийр бу шуна. Жоьжахатех ша кӀелхьарваьккхина ялсамани чу вахийтинарг мила ву аьллахь, и ву-кх йоккха хила йолчу декъалонехь. ХӀара дуьне дахар дац шуна, вай Ӏехор бен. Ибну Милхьанах лаьцна дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна. И валар метта дуьйжинчу хенахь, и лечу хенахь гӀазотехь, пха кхетта. Цуьнан накхий тӀехула охьаоьхуш цӀийш долуш, ши куьг хьала а айдина, дуй бууш волу иза.